Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih rakan-rakan saya di Bandar Seri Begawan Nur Intan dan juga Wali Mall. Seperti biasa, Auda dari daerah Tutong juga beberapa maklumat dan juga satu bahan visual akan kami muatkan dan kita kongsikan mengenai jadual rombongan berzikir sempena sambutan Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1442 Hijrah ya. Jadi bagi kunjungan ke kawasan pedalaman di keempat-empat daerah, bagi daerah Tutong, masjid yang dipilih ialah Masjid Kampung Binutan Tutong yang akan diadakan pada hari Rabu 21 Oktober 2020 ya, selepas sembahyang fardu maghrib berjemaah. Dan seterusnya pula, rombongan berzikir bagi muslimah-muslimah masjid daerah Tutong akan diadakan pada 21 Oktober 2020 iaitu di Masjid Kampung Penanjung Tutong pada jam 8.15 pagi. Dan seterusnya pula, jadual rombongan berzikir bagi ahli jawatankuasa tertinggi sambutan Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke masjid-masjid daerah Tutong pada 21 Oktober 2020 juga akan diadakan di Masjid Pengiran Anak Isteri, Pengiran Anak Sarah Kampung Sungai Kelukos ya. Dan insya-Allah majlis akan bermula pada jam 5.45 petang. Baik, untuk seterusnya, terus kita saksikan satu bahan visual bersama rakan saya Haji Hairul Hazri. Haji, selamat. Lidah buaya atau lebih dikenali dengan aloe vera merupakan tanaman yang banyak dimanfaatkan sebagai bahan baku industri perubatan, bahan kosmetik serta bahan baku produk olahan makanan dan minuman. Sejak dahulu, tanaman ini sudah digunakan untuk mengobati berbagai penyakit seperti sembelit, wasir, batuk, pencahar dan lain-lain. Sementara itu, di bidang kosmetik, lidah buaya sering dipakai sebagai penyuci dan penyubur rambut dan penghalus kulit. Pengolahan lidah buaya di bidang agroindustri salah satunya dengan membuat aneka makanan dan minuman seperti selai dan teh lidah buaya. Di daerah Tutong semakin ramai yang menanam tanaman lidah buaya di halaman rumah memandangkan ianya senang ditanam dan dijaga. Malah telah ramai yang mengetahui manfaatnya. Salah seorang penduduk di Kampung Merimbun, Dayang Zumriah binti Paun dan keluarga bergiat aktif dalam menanam lidah buaya. Bermula dengan 3 tanaman, dengan kegigihan yang ada, kini beliau telah ada banyak tanaman yang dapat dimanfaatkan. Bukan sahaja digunakan untuk kegunaan keluarga, malah juga untuk menambah pendapatan dengan menjualnya. Keistimewaan tanaman ini salah satunya adalah mudah dikembangbiakkan dan tidak memerlukan perawatan intensif, baik di laman perkarangan, dalam pot maupun polybag. Selain itu, kemampuannya bertahan hidup di daerah kering pada musim kemarau menjadi nilai tambah tanaman lidah buaya. Jika investasi saranan pertanian sudah tersedia, lidah buaya dapat diproduksi secara organik. Dengan mempertimbangkan ragam manfaatnya, lidah buaya dapat dijadikan sebagai laman bisnis yang dapat dikelola tidak saja dalam skala rumah tangga tetapi juga dalam industri kecil. Lidah buaya merupakan salah satu komoditas spesifik pertanian yang mempunyai potensi dan peluang usaha yang cukup besar. Dayang Zumriah binti Paun dan keluarga juga sering mengolah lidah buaya di dalam minuman harian. Ya, Oda, dalam laporan dari daerah Tutong, edisi Rampai Pagi ini, kita telah mengungsikan beberapa bahan yang berkaitan dengan produk yang dihasilkan melalui tanaman. Jadi untuk kali ini, kita akan mengungsikan pula mengenai dengan lidah buaya yang boleh dihasilkan untuk dibuat sebagai jus minuman. Jadi bersama dengan saya ialah ada yang Zumriah binti Paun. Jadi untuk jus minuman ini mungkin kita dapat melihatkanlah macam mana
untuk menghasilkan jus atau? Macam ni lah. Sepas diambil tadi kan sudah dipotong macam inilah standar. Tengok dia punya ini sudah ada kan keluar. Setengah jam lah yang paling sepatnya. Lepas ini kan sudah, ini masih lagi. Yang inilah kita pakai dulu lah. Ini yang sudah yang sudah kering, tadi yang kering sudah. Kita potong lah, cuci lah. Cuci dulu, kasih bersih-bersih lah. Dibersihkan. Kalau yang kecil ni dibuang, tapi ini boleh ambil, tapi sampai sini aja. Ini tidak dapat ambil, dia tidak diisi. Nipis sudah. Dibuang kulitnya. Buang kulit. Buang kulitnya. Jadi berapa lama kita nyurang tadi mencuba sendiri barang ini untuk dibuatkan minuman? Ada juga 5 tahun kali. Kita mencuba sendiri. 5 tahun lah. Tapi dalam 5 tahun itu? Saya masak, cium dulu, ambil daun pandan lagi. Ada bau ni kan? Cium dulu. Dah berani minum satu sudu, tidak ada apa-apa. Lepas itu masak lagi. Tapi yang bisanya ya produk kesehatan kan. Jadi jangan campur apa-apa, itu yang baiknya lah. Yang bisanya. Ini pakai gula sajalah. Gula pun kalau boleh gula yang yang dah membahayakan kesehatan. Dah memudaratkan. Kalau yang baiknya anda payah bergula, minum air ini saja. Untuk buang panas. Panas badan. Kalau panas badan nanti minum. Jadinya sudah 1-2 tahun kita mencoba tu, macam mana kita mencoba tu? Lepas itu ada satu hari sendiri. Sudah baik. Selalu saya minum baiklah. Lepas itu ada kumpulan ramai-ramai lah, macam meeting. Kita bawa. Saya bawa minuman lah. Minumanannya sayang untuk juga. Untuk memperkenalkan untuk memperkenalkan produk. Lepas itu, bertahun-tahun itu, 2-3 tahun sudah. Tidak ada apa-apa. Saya berani minum, kasih saya punya anak, saudara saya lagi lah. Suruh coba minum. Tidak ada apa-apa juga? Tidak ada apa-apa. Bagus lagi katanya, ini minum. Dia pun kalau dia berak katanya dulu susah dia membuang. Jadi yang minuman ini jadi lancar. Dari itulah saya pun selalu asal ada ramai-ramai. Kalau saya punya keluarga siapa, saya ambil lah. Ini kasih orang minum lah, coba. Ini nyaman, orang cakap jeri ini orang suka makan. Jerinya ini nyaman, enggak macam apa nih agar-agar kan. Campur sama minuman lain pun boleh kan ya, macam minuman apa? Syeben yang ada bagus. Tapi jangan lama-lama lah, takut dia pangas, terus minum lah. Boleh. Jadinya satu daunan ni yang kita pakai, ini berapa daun? Baru 1 daun kita pakai ini, Wak? Satu daun apa ini? 2. Baru 2. Tapi yang pendek. Jadi 2 ni boleh untuk 1 jug. Kalau kita banyak air, tapi tidak ada banyak rasa lah. Banyak rasa lah. Kalau kita banyak lagi ada rasanya. Ini terus kira hari bersih sini tadi ya. Hanya biasanya yang buatan kita ni ataupun buatan lokal produk ni, ya kita ni tidak mencampur bahan-bahan lain. Ya asli. Asli lah sudah ni. Kasih hilang bau, ambil daun pandan lah. Ambil daun pandan. Direndam ke atau masak rebus? Rebus sama. Supaya ada baunya, ada bau lah. Aromanya tu. Ada aromanya. Okey, jadinya kita ini yang sudah dimasak. Jadi memang ini yang sudah direbus 1 sudah jam. 1 jam lah rebus. Jadi ini apa, ada yang kita campur macam teh ke apakah? Tidak ada airnya sedia. Air yang rebusan atau? Air rebus satu simpan sini dengan gula ya. Ini kita ada gula sedikit. Gula sedikit gula putih lah. Jadi mungkin aku mencoba. Atau sesuka hati kita simpan gula apalah. Boleh makan jelinya. Di bandar ni kita tu deh. Apa campur pandan yang campur pandan dia tiada bau yang aneh kan? Bau sama rasanya ada. Rasanya. Sebab ini ada getah dan memang ia ada bau ani bah. Bau getahnya. Minuman teh lidah buaya yang diamalkan akan dapat memberikan manfaat kesihan yang baik. Malah aktiviti penanaman lidah buaya ini juga secara tidak langsung memberikan aktiviti sihat kepada mereka yang mengusahakan tanaman lidah buaya. Kadang-kadang apabila menanamnya hanya untuk suka-suka dan kepentingan sendiri, namun ianya akan dapat dan mampu mengubah kepada sesuatu yang difokuskan kepada perniagaan.
Itulah audio kunjungan rakan saya ke Kampung Berimbun ya, Haji Harul Hazraji Selamat, mengenai dengan lidah buaya ataupun lebih kita sebut dengan aloe vera ya. Dan tanaman ini juga mudah dan tidak perlu dijaga dengan intensif, dan seperti kita ketahui juga banyak khasiat yang terdapat pada lidah buaya ini. Dan itulah audio satu bahan visual yang dapat kami muatkan pada pagi ini. Semoga bermanfaat, dan seterusnya satu lagi maklumat ingin saya sampaikan. Cara pertandingan memasak bagi pelajar-pelajar program Provocational Senegara kali kedua. Anjuran Unit Pendidikan Khas Kementerian Pendidikan. Jadi bagi daerah Tutong, ianya akan diadakan di Sekolah Menengah Tanjung Maya Tutong ya, selama 2 hari, iaitu pada 21 Oktober 2020 dan 24 Oktober 2020 ya. Jadi mudah-mudahan pelajar-pelajar Sekolah Menengah Tanjung Maya bersedia ya dengan pertandingan memasak yang akan diadakan pada 21 dan 24 Oktober nanti. Baik, itu sahaja yang dapat kita kongsikan, dan kita akan bersama lagi esok pagi dengan pengisian bahan visual yang lain. Saya serahkan semula bersama rakan saya Walimul dan juga Nur Intan. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.